Дистанція 10-15 метрів. Rekaman arsip pertempuran di dekat desa Kromovo di wilayah Donetsk dari sudut pandang orang pertama tentara Ukraina. Pada pukul 1.50, 5.15, dan 7.05 prajurit Ukraina menghancurkan airborne Rusia dalam pertempuran jarak dekat dengan senjata serbu. Serbuan tentara Rusia dimulai ketika sebuah bom meledak tepat di pintu masuk persembunyian tentara Ukraina, menyebabkan seorang tentara Ukraina yang sedang menggali tanah untuk membersihkan pintu masuk bunkernya terkena ledakan bom. Namun tentara tersebut selamat dan hanya mengalami luka. Setelah itu sekelompok tentara Rusia menyerbu dari luar, bahkan terekam oleh kamera tentara Ukraina saat seorang prajurit Rusia melemparkan granat ke arahnya. Baku tembak dengan senapan serbu terjadi dalam jarak dekat. Pada pertempuran ini tidak melibatkan senjata berat, namun dari kejauhan tentara Rusia didukung oleh artileri yang ditembakkan dari jarak jauh. Льоха, ти як? Льоха! Фу. Kabar terbaru dari perang Rusia-Ukraina, di mana Rusia membombardir Ukraina dengan serangan rudal dan drone, menewaskan sedikitnya 4 orang. Menurut pejabat Ukraina, serangan itu menimbulkan ledakan dahsyat yang menggema di seluruh ibu kota Ukraina, Kiev. Serangan ini menyusul peringatan dari Presiden Rusia Vladimir Putin yang disampaikan melalui Presiden AS Donald Trump bahwa Kremlin akan membalas Kiev setelah drone Ukraina menghancurkan beberapa pesawat pembom strategis Rusia. Wali kota Kiev Vitali Klitschko mengindikasikan jumlah korban tewas bisa bertambah menjadi 4 orang karena petugas penyelamat masih mencari orang-orang di bawah reruntuhan bangunan. Ia juga mengatakan 20 orang terluka, 16 diantaranya dirawat di rumah sakit. Operasional sistem transportasi metro kota terganggu karena serangan Rusia menghantam dan merusak kereta api antar stasiun. Serangan udara itu juga memicu kebakaran di bangunan tempat tinggal di berbagai bagian kota. Sebelumnya pada malam itu, terdengar suara pesawat drone kamikaze Rusia berdengung di langit Ukraina, disertai dengan suara tembakan dari tembakan anti pesawat Ukraina untuk menjatuhkan drone tersebut. Menurut saksi mata, melaporkan serangkaian ledakan dahsyat yang cukup kuat untuk menggetarkan jendela yang jauh dari lokasi jatuhnya pesawat drone yang ditembak oleh tentara Ukraina. Beberapa warga Kiev mencari perlindungan di stasiun metro atau di tempat parkir bawah tanah. Angkatan Udara Ukraina mengatakan kota itu telah menjadi sasaran pesawat drone dan rudal jelajah kaliber dari Rusia. Sebelumnya, Rusia bersumpah akan membalas atas serangan yang dilakukan oleh tentara Ukraina dalam operasi Spiderweb yang menghancurkan pesawat pembom strategis mereka di pangkalan udaranya. Dalam salah satu serangan paling berani dalam perang antara Ukraina dan Rusia, mata-mata Ukraina akhir pekan lalu menghancurkan beberapa pesawat pembom strategis Rusia di darat menggunakan drone quadrocopter yang disembunyikan di gudang kayu. Правой траншея, пидоры! Пацаны на брусер, правая траншея, правая траншея! Пацаны, ко мне один, где Владос? Владос! Сюда один! Владос, сюда! Один сюда, блядь! Правую траншею, смотри! Смотри, правой сюда, всех по правому полю! Вперед левее, блядь! Пацаны, он пидор!
Прыгай туда. Где вот справа есть этот. Владос жив? Филя, я тихий, где пидоры, прием. Спокойно, перезарядились. Слева тебя в поле, пидор, полуживотный. 10 метров слева, в поле, он дурак, он стреляет. Мы его минуснули, брат. Он живой, он шевелился, тебе гранату. Пацаны, слева пидор, один бы право обходит. Ебашь. Контроль правую траншею, видишь, ебашь. Давай, прыгай в ту яму, смотри траншею, в ту яму. В правой траншее пидоры, давай, ты отсюда тоже правый фланг. Левые остались, контрольте вдвоем. Берегите БК, правый фланг, держим правую траншею. Спокойно, круговая, прямо почти никого, не стреляйте. Да. До тебе ліс. Давай, брат. Сюда, вон, пидоры бегут. Красава, блядь. Правая траншея, блядь. Давай, взяли. Сюда один Владос. Стойте тут на позиции. Брат, пожалуйста. О, пидор. Да, контроль, Владос, эту хуйню. На 12, пидор. Есть гол, есть два есть. Прошло. Владос ползет. Хуй его знает, брат. Я його бив, тихо. Блядь. В канавы! Остаемся на позициях, держим круговую. Филя, я тихий, прием. На приеме, братан, на приеме. Сколько пидоров в траншее? На 12 есть у нас? Траншеи, на 12 осталось одного человека, чтобы контролировал. Владос, оставь Япчанку на 12 и все траншеи контролем. Беги, скажи пацанам, Япчанка на 12, все остальные траншею контролем. Крикни, что в траншее пидоры пацанам. Траншея 3 часа и все. Траншея, пацаны! Все целы у нас, Владос! У нас все целы! Пацаны, стоим, блядь, заебись! Япчанка, вы контролируете вход в траншею и свои 12 часов, как пидоров прием. Шо, пидоры, сука, это наша... Это наша посадка, пидорасы, блядь! Тихий, ты, пацанов, блиндажей сидеть, артиллерии сильно много, не надо в поле сидеть, не надо в посадках сидеть, садись. В блиндаж, Владос, в блиндаж! В блиндаж, Владос! Ты остался! Контроль 12, вы в блиндаж, пацаны, быстро! Ты в блиндаж! Быстро, блядь! Ты смотришь 12! Мені що робити? Блиндаж, заряжайся! Сюда, Владос, быстро! Япчанка! Давай. Кто 300? Слышь,
що прибіг, 101. Где Япчанка? Япчанка, контроль, вход! Ты видишь кого-то? А? Ты видишь кого-то? На час піде. Скажи Япчанке контролировать. Подайте патроны Нормана. Я удав уже патрони Нормана. Патрони Нормана у мене всі. Есть магазин? Есть магазин дать, Владос? Магазин. Давай магазин достань, блядь. Пацаны, держим траншею 12, сейчас будет работать арта. Фу, сука. Япчанка, не стрелять в траншею, не стрелять в траншею, как принял. Принял, Тихий принял. Пацаны, в траншею не стрелять, контролем 12. Стреляйте в траншею, не стреляйте в траншею. Вигідно, там нікого вже немає. Плюс, смотрим 12. Траншею не стреляем. 5,56, 5! 54-ка! Наряжай магазины. Пустые магазины, у кого 5,56. Бомба, контролируй, чтобы они заряжали. Япчанка 12.